Ei! Ora viva pesoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito N ta konvidau a subscreve, subscreve, exatamenti, sertamenti bu tinha sodadi, pur isu poi gostu y ser ben-vindu a novidadi. Kriolu. Artista Kidy lansa videoclip di múzika Para di Da-m Pa Dodu. Es tema ta ben faze parti di si novu álbum ki sta na fornu, ta ben ku bugu-bugu ku tudu kusa. Nton, kunpanha un txerinhu. Kenha tanbe ki tene novu videoclip ta circula é Li Gémia featuring ku C James es traze tema Pon Más Um Copo. Música sa ta ser bem recebido e es sa ta circula li na rede social. Odja um txerinhu. Gosi nu bai pa pulémika di mumentu. MC Tranka Fulha, dipôs di ser anunsiadu na kartás di Festival Gamboa, ki ta ba kontiseba dia 19, un didikason pa jóvens, es artista ta ben resebe novidadi ma E ka sta más na eventu, nton é kanseladu si partisipason. Es artista ta ben ao públiku ta mostra si insatisfason y tanbê várias pesoas dja riaji sobri es kazu na redi sosial. Un des é Prego Prego na un testu undi ki el ta da suporti pa MC Tranka Fulha y el ta atxa ma es atitudi é un sensura. Nhos odja kuzê ki el fla. Ka ten komu konprende eskluzon di MC Tranka Fulha di lista di artistas ki sta bai atua na Gamboa es anu. Pa mi kel-la é un atu di sensura y au mesmu tenpu di konpleksu pa parti di kenha ki sta pratika-l. Sen sita nomis, li na Kabu Verdi nos é fartu di obi muzikas ku apulijia a munti kuzas ki nos falsus moralistas ta difende komu eradu. Es ta fala na dizenvolvimentu y na liberdadi di exprison, mas es ta djunta pa kala un artista ku argumentu di sertinhus. Mi N ta atxa ma MC Tranka Fulha ta kanta y ta ritrata nos realidadi. Ago kenha ki kre pinta otu realidadi y vive na mundu di faxada é si prubulema. N ta apela a organizason a volta atrás na ses disizon pa ka ser más un perda pa arti di nos tera. Arti é arti na tudu si forma di manifestason. Foi asin ki es joven konklui si dizabafu. Kuze ki bu atxa? Bu atxa ma e ten razon pa u ki e fla? Kenha tanbe ki sta na boka di povu é artista Zé Spanhol. Un fan di sel mutu aflita ta txoman ta flan, Anilton bo ki ta intendi des kusa, flan li, Zé Spanhol ta ba prezu o? Bon, nu ben intendi kuze ki sta pasa. Zé Spanhol sta na kartaz di festival 13 di Maiu na Somada, ki ta kontisi oji, sábadu. I na kumunikadu oji di Kamara Munisipal, es artista tevi un atitudi inadekuavel. Nu txeka un koxa. Bon, nes komunikadu ki nhos ata odja, es ta fla ma dja es entra kontatu ku artista ma sa ta ser sen susesu, ma dja txoma-l ma es ka ta atende, dja manda-l mensajen ka ta risponde, i más abaxu es ta fla, Ao mesmu tenpu ki lamenta esta inkualifikavel atitudi di Zé Spanhol, a Kamara Munisipal di Santa Katarina irá asionar os meios legais intentando uma ason judisial kontra o artista. Agó, kuzê ki es kazu ta ben da? Sertamenti e ka ta ba prezu, e pode paga un multinha ô algu du tipu, mas nunka se sabe ti undi ta bai. Ami N ka sabe kual foi ses kontratu ô si realmenti ovi kontratu y nu ka ten verson li di Zé Spanhol pa ben faze avaliason. Dexa na kumentáriu kuzê ki bu ta atxa di tudu isu ki sa ta kontise. Y enkuantu isu, Zé Spanhol faze un anunsiadu tanbe di un komunikadu ma e ta atua oji, mas txeka na undi. Sa li pa konfirma nhos nha prizensa já manhan sábadu dia 11 di maiu na diskoteka antigu OP na undi ki nu sa ba rabenta kel noiti di susesu na lansamentu di Edu ok N ta spera nhos prizensa la one love. Bom pessoal gosi ku nhos li na komentariu nhos dexa nhos opinion poi gostu inscreve na canal si na bo ka inscrito e si bu gosta di es quadro da mural pa nu bem kol mas vez pamo nhos sabi alvez ta da pa dodu one love.